Nyob rau sawv daws hnub no yog hnub vas thib 21 lub 1 hli xyoo 2018. Hnub no kuv muaj ib zaj lus los yog ib zaj neej neeg uas tau tshwm sim rau lub nrab xyoo 2017 coj los rau peb sawv daws tau mloog ua ke yog. Zaj kuv yuav hais no muaj lub npe tias tus muam thiab tus nus hauv tsev rov qab sib yuav no. Zaj no mas yeej muaj tiag tiag li tsis yog dag, tiam sis nej yuav paub keeb kwm hauv paus zoo li cas ua ntej nej yuav mloog mloog los yog thaum nej mloog tas lawm nej pab mus kos like, kos share los yog kos tiv tam rau kuv thiab yom. Kos tiv tam ntawm qhov liab liab es lus lawv sau phas xas Thaib tias kos tiv tam no yog phas xas Askiv tias subscribe no yom. Thov coj peb mus mloog tau yom. Nyob rau lub thaum tsaib no lub nruab nrab xyoo 2017 ntawd, muaj ib yim neej nyob rau lub zos toj siab teb chaws Los Tsuas. Yim neej no nws tshuav nws txiv thiab tus ntxhais nyob lawm xwb, rau qhov tus niam twb tau tag sim neej tso nkawd tseg puag thaum tus ntxhais tseem me me lawm. Ces los nyob, nkawd nyob sib pum sib pum tau kaum tawm xyoo tus ntxhais twb tiav hluas nkauj lawm yom. Ces tus txiv kuj tsis tau yuav niam tshiab thiab. Tab mas los txog tau thaum tus ntxhais muaj 16 xyoo, tus txiv, Ub, me ntxhais, koj twb loj lawm thiab, tsam nyob nyob muaj ib hnub es koj ho mus ua luag nyab lawm ces tshuav kuv ib leeg xwb tsis muaj neeg pab saib kuv, kuv laus laus tuaj los tsis muaj neeg muab dej muab npau kuv haus. Tab sis yog tam sim no twb tsis muaj neeg pab wb ua liaj ua teb ob leeg xwb ntshe kov tsis yeej es ntshe kuv yuav mus nrhiav tus niam tshiab los nrog wb nyob es pab ua hauj lwm rau wb. Ces tus ntxhais tias, Ob, txiv, yog koj xav li los tsuas yog lawv tsis xyeej koj thiab koj tsis xyeej lawv thiab, tsuas yog koj coj los nws txawj txawj hlub koj, ho los pab wb ua liaj ua teb, ua noj ua haus kom wb txhob txom txom nyem ces kuj tau los mas, tsuas yog saib koj mus yuav rau qhov twg. Txiv tias, Ob, me ntxhais, kuv twb nrhiav tau lawm nyob tim lub zos Hmoob tid no. Ces tus txiv tseem mus coj los tiag. Tus txiv mus coj tau tus niam ntawd los ces ho yog tus ntxhais ntawd tus hluas nraug niam xwb thiab. Rau qhov ob tug ntxhais thiab tus tub no twb sib tham ua ntej thaum ob niam txiv laus no sib tham yom, ob tug hluas twb muaj kev hlub ua ntej rau ob niam txiv laus lawm. Thaum no ces tus tub thiab tus ntxhais ho los sib pom lauj, sib pom ces yog nws tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug, ces yog ob niag niam ob niag txiv xwb ho sib yuav. Thaum zoo no ces ob niag kuj tsis qhia lawv paub thiab ces tus tub ho cia li khiav rov qab mus nyob tom nws lub tsev qub ho tsis los nrog tus niam thiab tus txiv tshiab thiab tus muam tshiab lawv nyob ua ke. Nws txaj txaj muag vim nws txaj muag dhau lawm ces khiav nyob tom tsev qub tiam sis nws ho tseem tuaj nyiag tham nws tus muam tshiab ntawd kawg thiab, rau qhov tsis muaj neeg paub ces tuaj nyiag tham ua nrog tham li qhov qub thiab tsis ua tus niam tus txiv paub kiag li. Txij thaum tus niam tus txiv sib yuav tau pab mas ib hlis ces tus niam mus ntxias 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 tus tub ho txiav txim siab ua ib siab los nrog lawv nyob ua ib tsev ntawd yom. Tab mas yog tej hmo uas nws pom hluas nraug tej tuaj tham nws tus muam no ces nws mob mob siab ces nws yeej mus nrog lawv nyob ua ke li, mus tham phooj ywg li. Ces twb los nyob tau pab mas li peb hlis yom, nyob tau hauv tshuaj nyob rau hauv lub sij hawm peb hlis ntawd, peb hlis ntawd ces ob tug nus muag no yeej nyiag sib tham tsis pub leej twg paub li. Ces muaj hnub ua ntej thaum lawv yuav paub ntawd yom, ua ntej thaum lawv yuav paub ces nws pom ib tug hluas nraug tuaj tham nws tus muam no ces nws mob mob siab heev na, mob siab heev ces nws nyob los zoo hu xov tooj kom tus muam tawm mus es ob niag mus hauj lwm, muaj hauj lwm no ces tus muam thiaj muab tus hluas nraug ntiab mus tsev ces tus muam thiaj nrog nws mus ces ob niag caij tsheb cav tawm pais lawm. Tawm pais ib tsam ib tag hmo yuav kaj ntug yom, tag hmo dua ces mam caij tsheb los txog tom ntug zos muab tsheb tua, tsheb tua ces mam caij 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 los txog tsev. Tab tom tus niam nws tawm tuaj khaub hoob nab, khaub hoob nab ces pha li tus niam ho pom, Ub, cas me tub ntxhais no ho mus dab tsi los lig tau mus no es, yuav muaj txoj hauj lwm tseem ceeb dab tsi ne? Ces tus niam mas noog ces tus tub tsis pom qab teb lauj, tus ntxhais kuj tsis pom qab teb thiab. Ces tias mus hauj lwm los xwb no ces teb los no nkaus xwb. Tus ntawd ces tag kis kaj ntug ces mam muaj ib tug niag niam tais Hmoob uas yog poj nrauj thiab nws tuaj tau xaiv rau tus niam tus txiv hais tias, Ua cas niam tais yawm txiv, ua cas ua tsi neb twb yog niam twb yog txiv neb sib yuav tshiab los neb twb coj nkawd los ua nus muag lawm, ua cas zoo nkaus mus kuv mus tseem pom nej sib tham puag tom tsev teb puag tom roob tod na, hmo twb ib tsoom tsaus ntuj twb xya yim moo lawm na. Thaum ntawd ces niag tais poj nrauj ntawd twb mus tau xaiv rau tus niam thiab tus txiv paub ces niam thiab txiv mas hu nkawd los noog ces nkawd tsis pom qab teb li cas lauj, ces nkawd ua siab lees, ua siab lees ces niam thiab txiv muab hlwb tas tas li tsis pom qab mus sab laj rau kwv tij neej tsa qhov twg li rau qhov tus tub thiab tus ntxhais cia li sib tham li no. Tiam sis qhov tiag tiag mas nkawd twb sib tham ntej tus niam thiab tus txiv yom, ces nkawd tias ua li cas los nkawd yuav sib yuav xwb. Tiam sis nkawd tsis pom lub hau kev yuav mus zoo li cas thiaj nkawd thiaj tau sib yuav. Ces nkawd mam txiav txim siab es sib pus mus kom deb deb kom xob leej paub xob leej pom li nkawd. Kawg qab ntug nkawd xav li nkawd hais li rau niam thiab txiv ces tab mas niam txiv kuj ua zoo xav, vim tias tus txiv los muaj ib tug ntxhais ntawd xwb, tus niam los muaj ib tug tub ntawd xwb, tus niam mas muaj coob tiam sis khiav mus nrog ub tus no nyob tas lawm, tshuav tus no thiab yeem nrog yug tus niam xwb ces txiav txim siab es lawv plaub leeg ntawd sawv daws khiav mus ua ib yim neej es nyob ua ke li qub kom ob tug hluas ntawd ho hlub ob tug laus xwb. Ces tau peb hnub tom qab ces lawv yim neej ntawd cia li pawv twg li lauj, tshuav lub tsev nyob qhuav nquas ho lawv khiav ntshe khiav tau ib tag hmo, lawv khiav tau ib tag hmo lawm ces hnov sib tham sib tham hais tias yuav khiav mus rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nyab Laj es kom txhob muaj neeg paub li, nyob ntev mus ces neeg paub ces yuav txaj muag xwb no na. Tiam sis qhov hnov lawv tham tias khiav mus rau teb chaws Nyab Laj no mas qhov no hnov lawv tham xwb, tiam sis tej zaum lawv lub hlwb kuj ntse lawv tias mus rau ib qho, tiam sis qhov tiag mas lawv mus rau lwm qhov lawm no na. Zaj neej neeg hnub no ces los txij li no yom, tiam sis nws tsis tau xaus rau qhov tsis tau paub tias lawv mus ua neej zoo li cas nyob rau qhov twg teb chaws twg lub zos twg lawm yom. Lawv lam hais li ntawd tiam sis tsis paub tias lawv mus qhov twg, cia mam mloog mus seb lawv puas hnov lawv xov lawv moo es nyob li cas rau li cas mam los hais rau ua muab ua phaj ob. Qhov tham los no ces yog hais tias yog phaj ib yom, kuv tsis tau hais thaum thawj tiam sis nws yog phaj ib xav. Es mam tiv tas mus seb yog thaum hnov lawv xov lawv moo seb lawv nyob li cas rau li cas mam los piav ua phaj ob yom. No los peb tsuas los sib ntsib muaj li no xwb yom. Thaum nej mloog tas no thov kom nej pab kos like kos share rau Facebook los yog nej kos qhov tiv tam liab liab tom sab ces kaum xis yam nej saib ntawm nej xov tooj los yog nej ntawm nej lub computer yom. Es thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txhua txhua leej txhua tus, sawv daws nyob zoo.